varim. Engdanlar çaldılar. Nini? Vama? Onni soudelaa. Tartuada! Ah, neid on kaks tükki. Niitä on kaks! Oiskuuri, jona nyt! What? Ach, onko me ordi kärt? Es gibt zwei von denen. Genis. Eina dio! Baja! Yes, nein, kele! Una mense doain. Mereka ada dua. Ich habe zwei. I do not know.